Шупашкарта чӑваш ҫулҫӳревҫисен клубӗ ӗҫлет. Хастарсем тӑтӑшах наци библиотекинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗр ҫулҫӳревҫӗ хӑнапа курнӑҫаҫҫӗ, мӗн курни-илтнине сӳтсе яваҫҫӗ. Тӗслӗхрен, юлашки тӗлпулӑва Инди ҫӗршывне халалланӑ. Вероника Павлова каласа кӑтартать. Тулӑ облаҫӗнчи Ольга Варегина алӑ ытла ҫӗршывра пулса курнӑ. Чи кӑсӑкли ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме ӑна ҫулталӑк кӑна вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Тӗнче курас тесен чылай укҫа кирлӗ мар тет вӑл, хӑйне евӗрлӗ чикӗ лартнӑ Ольга. Кунне 5 евроран ытлашши пӗтермен. Ҫӗршывсем тӑрӑх автостоп мелӗпе куҫса ҫӳренӗ. Водительсем хаваспах ҫула май кирлӗ ҫӗре илсе ҫитернӗ. Ытларах ҫӗр каҫас тӗллевпе тӑккаланма тивнӗ. Ҫак ыйтӑва ятарлӑ сайт урлӑ татса пама пулӑшнӑ. Унта ҫемҫе тӳшек сӗнме, ҫул ҫӳревҫе пулӑшма чылай ҫын хавас. Ҫакӑншӑн укҫа та ыйтмаҫҫӗ. Ольга Варегина 14 ҫул психолог пулса ӗҫлет. Халӗ ҫынсене онлайн мелӗпе пулӑшать. Чи йывӑрри, тет вӑл, кирек мӗнле лару-тӑрура та пӗрремӗш утӑм тӑвасси. Ҫул ҫӳревре те ҫапла. Путешественниксене килсе итлес-ха терӗм. Тӗлӗнмелле пулчӗ. Халӑх шутсӑр нумай. Вӑл мӗнле хитре калаҫни тоже интересно. Сразу аса илтерчӗ хамӑр мӗнле ҫӳренине даже. Ют ҫӗршывсем тӑрӑх хамӑр ҫӗршывра мӗн чул тоже ҫӳренӗ. Ҫул ҫӳревҫӗсен клубӗ Шупашкарта пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлет. Ӑна пӗр шухӑшлӑ ҫынсене пӗрлештерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Хастарсем нумаях пулмасть Питӗрти 28 ҫулти каччӑна кӗтсе илнӗ. Денис Бритвин Владивостока ахаль самокатпа хӗл лариччен ҫитме палӑртнӑ. Кунне ҫитмӗле яхӑн ҫухрӑм парӑнтарать. Урисем хытӑ ывӑннине калать. Темле йывӑр пулсан та мӗн шухӑшланине пурнӑҫлас тӗллевлӗ. Чылайӑшӗ инҫе ҫула пӗччен тухма шикленсе тӑрать. Анчах та вӗсен опычӗпе паллашма кашнинех усӑллӑ. Клуба чӑваш ҫулҫӳревӗсем эпӗ йӗркелетӗп наци вулавӗшӗнче пӗрле. Ҫавӑнпа кашни ҫын кунта килнӗшӗн савӑнса итлет, кайран савӑнса кунтан килте каять. Меншӗн тесен ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн унӑн чунӗ хӑпарать. Чӑваш ҫулҫӳревҫисен клубӗн тӗлпулӑвӗсем пирки Наци библиотекин ВКонтакте ушкӑнӗнче пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров, Виктор Чугаров.